17 февраль көнді Өфөлә одақ ауырғандан һуң Рәсәйдің һәм Башҡортостандың халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Заһир Вәлитов донъянан китте. Яҡташыбыҙ Заһир Суфиян улы Вәлитов 1940 йылда Күгәрсен районы Вәлит ауылында туған. 1964 йылда Өфө дәүләт сәнғәт училищеһы, 1987 йылда Өфө дәүләт сәнғәт институтын тамамлай. Тәү башлап Сибай драма театрында эшләй. Һуңынан Өфөлә Башҡорт дәүләт академия драма театры труппаһына ҡабул ителә. Заһир Вәлитов тамашасыларға Ай тотолған төндә спектаклендә Аҡ егет, Ташлама утты Прометей трагедияһында Гефест, Ҡыҙыл яулыҡлы Тирәккәйҙә Ильяс, 13-нче председатель спектаклендә Сәғәдиев һәм башҡа ролдәрҙе оҫта башҡарыуы менән иҫтә ҡалды.